Bonjour tout le monde. اليوم j'ai décidé أنني نجي نهضر لكم rapidement على le motif 5 اللي كيقدر يجي بزاف ودابخي لي كومونتير لقيت effectivement بزاف الناس aussi اللي جاهم. كيما كتعرفوا le motif 5 ça englobe les conditions de survie من غادي تبقى هنايا وتانستالي وفيهم deux éléments principaux كاين logement وكاين les moyens financiers. Donc pour logement et pour être très rapide vraiment نمشي les éléments principaux pour logement. Même si il y a un refus pour le motif 5, c'est-à-dire logement et financier, tu peux modifier l'onglet financier sans toucher vraiment le motif du logement. C'est-à-dire, il a utilisé ses réservations, booking ou une lettre explicative comme quoi انك تجي sur place وعاد تقلب على الكرا وداكشي, ça pose aucun problème. Donc tu peux refaire la même démarche vraiment via booking ou hôtel. Mais nous proposer avec d'autres solutions. ما غاديش نقول لك تقدر تكري ان ستوديو ولا ستودا بار ولا شي حاجه من المغرب, ça coûte un peu cher de toute manière si tu passes par un professionnel, c'est possible mais ça coûte un peu cher, كيتزادوا بزاف ديال les frais et tout ça. Donc كاينه une autre possibilité, c'est-à-dire تقدر انك تقلب via des sites de location et principalement via le bon coin كتقدر تلقى les particuliers, c'est-à-dire الناس اللي ساكنين هنا ils proposent des chambres les étudiants وتقدر تنيغوسي معاهم. باغ اكزومبل انك تاخذ من عندهم ديك لا شومبر تسكن فيها جونغ ديال ان شهر ان موا باردون ولا شهرين ولا 3 شهور. انت او فيغ ا ميزور د لا نيغوسياسيون ديال تسكن معاهم الا ما كانوش كيقلبوا على ان كونطرا ا لون تيرم ديال ستادير على طول العام في القرايه. مي سي توجور بوسيبل, كاينه هاد القضيه تلقى الناس كيبروبوزيو شومبر ولا جوج خاويين ما كاينينش ولادهم ولا شي حاجه كيبروبوزيوها لك. دونك tu peux toujours négocier وهادشي via le bon coin, et à ce moment-là ça dépend على كيفاش تورغانيزا معاه, soit تفيرسي ليه ولا حتى تجي sur place, و à ce moment-là il te passe واحد lettre و بحال الفاكتور دو تليفون ديليكتريسيتي ايتترا pour prouver بلي هذاك لو لوجمون ديالو هذا السيد هذا. et tu peux déposer ça في l'onglet ديال logement ديالك هادي d'un côté. Mais sinon la réservation booking ça reste toujours possible parce que c'est le moyen je dirais le plus simple, le plus adéquat بالنسبة لجميع الطلبة. Mais حتى l'autre c'est à ne pas vraiment nier, il y a toujours une possibilité à travers l'autre solution aussi. وبالنسبة et bien sûr ما كنحيدوش aussi الا كان عندك شي حد يقدر يصوب لك هذيك لاتيستاسيون ديبرجمون ا تيتر بروفيزوار غير بين ما تصوب الوراق وداكشي سا اون لو سي دافونتاج. كاينه هذه القضيه وديك الساعات انت راه تقدر تشوف اوتيل ولا ان فويي جون ايتيديون اون اتوندون انك تلقى الكرا. مي فوالا جالي جوست بروبوزي هذاك القضيه ديال انك تكلم عند بارتيكولير وتنيغوسي لو موا وجوج ثلاثه على حسب نتوما شنو علاش اتفقتوا. Le point الثاني اللي بغيت نهضر عليه هما les moyens financiers. إلا كنتي درتي un montant de blocage و ils t'ont dit en fait que c'était pas suffisant, même si انت t'as affranchi la barre ديال minimum اللي طالبين, tu peux عندك la solution انك augmenter bien sûr le montant, même si j'en sais très bien que si tu avais la possibilité انك augmenter من الاول كنتي غديرها. mais si t'en as d'autres recours انك c'est-à-dire renforcer le capital ديال le blocage, c'est toujours possible. Après كاين الناس اللي كيكونوا داروا ان garant وهذا لو garant il n'est pas assez solvable, donc soit غادي تبدل le garant soit انك غادي تلقى un autre garant. الا كان le garant تاني plus solvable, tu peux le remettre comme étant le garant principal ديالك, ou le garant اللي صوفي زابي الدوسي ديال الفيزا باردون تردو un garant secondaire. Après الا كان vraiment assez solvable le garant اللي غادي تلقى à nouveau, peut-être quelqu'un de la famille ou autre que l'idée في الاول. À ce moment-là, il est quand vraiment la situation assez solvable, تقدر ديرو هو بوحديتو وبلا ما تاجوتي le garant secondaire. Ils prennent aussi en considération le nombre de personnes sous sa charge, c'est-à-dire هذا الانسان هذا اللي الgarant ديالك واش سيليباتير, واش مزوج, واش عنده ولاد etc, واش كيخلص الكرا, tout ça ils le prennent en considération vraiment. وكاين واحد ليليمون اللي بنادم ما كيردش ليه البال, سي كو الا كان لو غارون ديالك بين كتبريزونتي الدوسي ولا شي حاجه عنده باغ اكزومبل اون بروبريتي, يعني هو ما كاريش الدار ديالو ولا الى ان لوجمون ديالو, يعني ça lui appartient. C'est très intéressant انك تحط un acte notarial ou l'avis notarial comme quoi il possède هاد le bien بلي ديالو. ou encore الا كانت une voiture de valeur, tu peux la remettre aussi. كاينه حاجه اخرى عاوتاني, الناس اللي عندهم des terrains agricoles, des terrains d'exploitation, ils peuvent présenter un avis de propriété ديال هاد le terrain ديال le garant ديالهم.
c'est très important انهم كيعرفوا comme quoi راه هاد لا بيرسون راه ماشي غير كيخدم هذيك الخدمه عنده غير هاد السالير مي بلوتو بوتيتر عنده الدار ديالو اللي في ملكو يعني ما كيخلصش الكراي با تشارج دو بلوس ا سنيفو وحاجه اخرى كوم كوا راه عنده دوطخ بيان ماشي غير كيما قلت السالير والخدمه ولا peut-être il a un autre projet en même temps ça c'est toujours des éléments qui peuvent renforcer en fait le dossier ديالك وكيبينوا بان لا سيتوياسيون ديال لو غارون ديالك il est assez solvable peut-être الناس انا جون سوي سور ما كيردوش البال لي تيران اغريكول ميم لي ماشين اغريكول بزاف الحاجات الناس اللي كيخدموا في هذا الدومين هادو ما كيحطوهمش و لي زافي نوتاريال اوسي ديال الدار اللي كتكون في الملك ديال لو غارون ديالك دونك كيما قلت لك سي دي éléments qui renforcent vraiment le dossier de solvabilité ديال le garant dialogue à prendre en note et bien sûr il a canaux c'est un plus donc il faut juste les rajouter pour vraiment assurer la validité de l'élément financier de ton garant. Bah voilà, c'était principalement les deux éléments اللي بغيت نهضر عليهم rapidement ou peut-être ينفعوا بزاف الناس اللي حيت لقيتهم في les commentaires ou si vous en avez besoin ديال un autre motif ou là un autre élément à savoir n'hésitez pas. شكرا الله يفرحكم.